Oh. Okay. Piso. Yung sticker na to, may nakasulat sa likod. Kung ano yung nakasulat sa likod, yun yung makukuha mo. Shout out, Jomar. Jomar, guys. Isa lang ah. Dalawa. Isa lang. Isa nga lang, sumasama nga eh. Punta natin guys. Buta! Buta, guys. Buta. Ito, sunod na sunod sa akin kahapon eh, oh. Isa lang. Buta. Meron yan. Oh, isa lang, isa lang. Ano, meron pa? Meron yan. Oh, Meron. pasok ka dito. Oh, 5. Meron. O, 5. 20. Piso. Piso. Yung sa bar. Wala na, palitan. Hindi nakikita eh. Hindi ah, kadayo mo naman ay. Buta yun, nakita ko. Buta yun. Butapon. Ay, hindi. Ay, no. Kadaya ay nagpalit. Oh, buta yun. Ginanong ko. Pinaltam mo. guys. Pinaltam mo. Aba, pinaltam ko ng pangalan. 20 guys. Piso. O, piso. 20 guys. Buta. 40. 40. O, 5. 5. 20 guys. Uy. Ano? O, game. Okay. Guys. Isa lang ah. Oh. Okay. Piso. Piso.